I brate, bog te koliko se uče. I bog te koliko se učitava, sine Bože. Majke ti. Ne znam ja šta ću. Je problem opet, stan. Moram mi startati igricu u koji kura. A pa... Zličalo se nešto. Ajme, koliko je to FPS. Počeli smo cringe playtime. Pa i bote. Green pickle. Ok. Crvena, žuta, roza, zelena. Upadajmo da uzmem ovo govno. Nekoga šišava. Evo ga grepe, kajmo. Kakav je ovaj šipak. Upatio sam ga. Hvala me, da, ne treba biti uzeta. Gleba i bude imam ga i ja. Tako. Pogrešno, ne. Opet ključka. A kaj je bre, gdje je ključ? Stani me. Ok, nemam vremena za zezanje sad. Ovako. Kaj bog te. Ne znam nisam ovo ja igram. Tako. Aj, udari se od vrata. Gdje hagi vagi restova? Zašto ova crna linija puno kursova? Šta se desi? Daj li ovo, gdje je Hugo, eno ga. Daj ruk! Pa ne možeš fajbu jebati me. Prdno mi neku ulice. Jebali ga mate ko mi prdno. Dobro, tako jede. Znači mi idemo ovako gore u koji kur... Dobro, ajde. Speedrun! Stani. Ođaj mi je drugo zeleno, eno ga zeleno govno. Sad zeleno govno. Sad je žuto govno. I tu. A gdje je to govno više? Eno ga smije. Crveno govno, nađeno. Pa ko je ovo prve? Upadam! Aj bre, sad smo se vratili oko toga. Pardon, pa moram sad da nađem neku pozu i... Hagi, vagi, dozvamo. Da. I majke, ja ne mogu. Tako. A ljudi, otkad sam ja ovo radim. Dole u ruku. A stani, šta vam sad ono? Evo ga majmun. Novi grepek, no way. Plava crvena. Nemoj. Otkud kutija sa stola pade. Vaketi. Danger. Pa šta brate, danger, možemo još i da... Nije ovo popravljeno skroz. Sad idemo, totalno ljudi. Bomba!
onako da nisam ni mrtav. Nemo grepati. O, fuj, majko. Otkud ova govna dolaze? Atmosferac stiže gore da... Ja zaboravljam ovaj Provite dozvolom bre. Dole papirić taj. Hajja. Vidite, ja. Pa bajke ti bre. Tako. Pa ajde majke ti sve nije. Ode! Nisam polomio kosti, živ sam da upalim struju. Ljudi, pravimo igra! Molim te da bude kuga buga moja omljena igračka. Već imam i krepeć da ga bugam. Koliko želim. Jer uzak se dođe, to je tako sve. Neći, znam da... Jako nešto se nije desilo. E tako. Давай води полетів! О, лежить! Вирдання мали! А йдемо саду робити. Міновий сучок, братки, опять є молодія! Люди! Побийте за такого! Majmunsku močvaru, za neku lutku od 50 maraka, da mi sve ne treba, za koji razlog, ovo je bio najbolji.
Ajde idemo malo slušaj BDG glupice. Ništa ja ga neću, ajde da ga slušam oboje. Final line. yes, good In man. relation. Experiment 100. The prototype. Ja koga ime šiša Coordination idem and ja. cooperation evidently limited skill set. Možda ga ljudi još čut dok idemo bre. Idem ja kroz vrata, zatvaraj vrata. Ljudi, jesu ovdje tišina. Bolje da nađem lutku od 50 maraka. Gdje je lutka 50 maraka? Tražim dodanu lutku od 50 maraka, gdje? Evo je lutka od 50 maraka, ba. 3, 7, boga. Gdje je svjetlo? Subscribeajte za Pop Playtime 2.